Aña 2018 tabata hopi dynamisch, nos a haci hopi cos. Nos tin nos service, nos trabou di service cu nos a haci. Nos tin nos seminario, nos tin nos fundraising, nos tin, kico mas nos tin? Diferente cos entre nos mes tambe. Nos super fun walk, cu tabata echt hopi successful. Y pa aña aki 2019 nos tin plan mas grandi mes. E aña aki nos ta celebra 100 aña na februari. 100 aña di Quota, dus Incorporated International. Nos ta bay traha nos fundraising, esey ta tur aña na juni, como semper, y esey nos eigenlijk ora nos tin un actividad nunca e no ta caba, e ta un doorlopend proces, dus locual cu dus ta tin aña pasa, e mes un comité ta riba dje, y nan trahando caba, riba dje, poco poco, pa cuminsa cu ne stapjes voort, pa nos wak, pa e un evenemento hopi grandi tambe, paso nos ta den 100 aña di existencia. E mensahe cu semper nos tin pa hende grandi y pa muchanan, ta pa cuida nan oido. Esey ta hopi hopi importante y esey ta nos lema semper, fi tempo nos a cuminsa y un bes bo perde e no ta bin nunca mas normal back manera mester ta. E sonido duro di musica, esey ta e number 1. Tin cierto empresanan tambe unda hende ta traha, unda tin environmental noise, dus sonido duro, pero mayoria di nan ta proteha nan trahadornan door di duna nan beschermingsmiddels, ear caps, earmuffs e cosnan ey. Pero esunnan den zona liber mi ta yama nan bijvoorbeeld den musica den nightclub, riba caya, autonan cu ta core cu musica demasiado duro, tur e cosnan ta haci daño na bo oido eigenlijk. Esaki ta E Arubiano, e website.